Halo guys, kita mau buka ini. Tadi mamaku beliin dan mamaku lagi mau tidur sama abangku. Ya udah biarin suara ngoraknya yang sangat itu kita. Ini yang apa nih? Drop. Tapi dalamnya berantakan banget, tahu? Lihat. Masih ada di dalamnya tapi nggak kelihatan. Aslinya sih bentuknya kayak gini ya. Kelihatan nggak sih? Karena cair aja ini. Tuh. Kelihatan kan? Nah. Warnanya kayak gini. Kalau aslinya kayak lebih tua tuh. Ini lebih tua. Enggak. Lihat. Ini lengket sih. Tuh. Wow. Aku pengen ambil rotiku dulu ya. Tunggu dulu ya. Kalau aku mau ambil roti. Ini nilainya 6/10. Makanya cair tuh kayak nyambung. Langsung tuh bisa dikupas kayak gini. Tuh. Masukin kulkas aja gini satunya. Nih aku juga punya nih. Itu masih bisa. Nah itu track 2 kita cobain ini ya. Tuh sama juga nih. Tuh dikupas. Tapi tuh bisa tahu. Sumpah. Tuh. Kita pasang aja nih. Kemudian setelah aku kasih jelek. Nah ini 6/10 kita cobain ini. Ini roti bakar sih, tapi udah nggak panas lagi. Dalamnya agak gagal. Tuh ada jagung. Kok gak terlalu enak ya? Emang ini ada roti sama jagung. Nilainya bukan rotinya aja, dalamnya tak keluarin. Ada ininya juga nih yang warna hitam-hitam ini tuh. Coba. Kita cobain.
Ini nilainya yang tadi yang gak enak itu 3/10. Tapi kalau kita nggak pakai isinya nih udah kosong tuh, apa kayak enak. Ini nggak ada isinya guys. Nggak ngeliat kamu, nggak ngeliat kamu, nggak ngeliat kamu. Ya udah kalau nggak mau. Canda. Ya, ya. Tiba ada mozzarella-nya, jadi kayak tebak ini ada berapa? Aku sih pilihnya 2 ya. Ini aku acak dulu ya, ini aku udah ambil. Kalian berapa sih 2 ya? Tuh kan betul 3 nih. Apa bilang aku bilang 2? Kalian yang bilang. Banget tidurku terus. Enak banget. Ini yang udah aku kupas, ini ratingnya 10 per 7. Saya masih nggak enak banget tahu. Nanti lagi. Bye bye. Lanjutnya di part 2. Dah.